noćas na kumino mjesto, a kume? A koliko si platio auto? Slušaj, kume, ako dođeš dolje u Primorje i povedeš kumu, oboje ću je zaposliti. I brzo ćeš imati ovakav auto. Da. Tamo mi vas dvoje dođete. Primorje je život, jedan. Ja sam dolje Buk. Imam prijatelje, poznanike, para, kapljeve. Tamo dođite i rečite, mi smo Žoržovi kume. Imaćete sve. Žorž! Za Đorđe dolje ne znaju, ja, to je fini svijet. Žorž. Kume, nevesti je vrijeme. Ajde, kume, što čekaš? Staj! Kume, ja sam Ljubov. Ljubov? Ljubov, hoću u Primorje. Šti Ljubov? Jesam. Imaš li ono ti sestara? Imam dvije. Evo ih. Pogledaj ove ljepotice. Vidi, evo, sve ću je ja odvesti u Primorje. Sve. Lijepo udomit, zaposlit. Jednom riječju u sreći.